Oras na para patyo na to ang wakwak. Oras na para patin to ang wakwak. Oras na para patyo na to ng wakwak. Oras na pod para patyo na to ang wakwak. Otro bagap, mapatyam di ka din noon. Tara na kay patyo na to wakwak. Onod, bokog, bokog, onod. Onod, bokog, bokog, onod. Garirungan sa mga matamis ug maidlot nga bolbol. Sa langob nga gipulan mga loso, giludhan, alubid. Kadungog mo to? Asa to? Paminawa. Asa to ba? Paminawa gani. Asa to? Kaningar jud ka? Yung paminawa ba? Atong sugdan ang atong panagtripingan. Tripping. Sorry ay. Sula. Tara, bitaw na to. Tara. Buar eh. Asa to? Karon ba buhok kayo? Asa to ba? Karon ba si Muta god? Asa to? Na mag-apil-apil pagod ka oy. Si Muta di ba? Ang bulingon ron eh. Panit ning mayok. Pulo ka tuig ko'y laba-laba. Basi na di ang power sa wakwak. Bahuag kagwang ning wakwaka oy. Ay sakto. Muon lang ato ning paon. Sure jud ko balikan ni wakwa. Pinaadri ang power. Power kay ba? Na ato na ibutang pinakatumoy sa kahoy. Ah, sige. Oh, may pa. Labot mo dagdagan diri gahapon oh. Alangan, episode 1 man to. Singit pa. Kita mo ato? Oh, kita ka. Na. Dito na to ibutang. Ang panit ni Mayok. Ali. Waon pinaswakpak iyang panit. Lagyo pa ninyo. Sige. Pag anda mo mga panguspos. Kina. Patsyo na to ng wakpak. Nanunod man mo. Kamu pre, ganahan mo magsulo. Oh, uloy. Pagkan wakwak dire. Mo jud. Kuyog ta. Itarong ka ba na? Sabay lang jud tanyo jud, para dali mamatay ang wakwak. Basta. Tago ta. Hinaling pa mo. Pre. Mamaak ng wakwak pre. Dili man guro. Sa di lang ka mapapaak. Tugaya po sa wakwak oy. Dili ka malukdig wakwak bay. Sis! Sa mata bata. Gani. Hindi po adri pre.
Asa mo kauban? Tagal pa mo mga wakwak! Ako ka naman! Unsa man? Buhi pa na! Tama na! Wala na ko ang sumpa! Asa man na ang sumpa? Nasa usan yung kauban! Unod, bokog, bokog, unod, unod. Oh, gabi na ano. Action. Waon ginaswakwak mo iyang panin. Mag-lagyo sa inyo. Sam. Hindi ako sa mga gol. Bugo ni bata. Sikit mo no? Musiyo noy. Katawa nun. 1, 2, 3. Standby. Fights. Waon ginaswakwak mo iyang panin. Mag-lagyo sa ninyo. Aysa. Kapatid na blood. Blur kay hangin. Wala bisa makita tanan. Oh, okay sir. Yo, wakwak. Ay sa labot rin. No, agbugo. Saktor to ya. Palabi mo kuan. Mas jom. Go. Asa to? Kami nakawagan ni. Diba? Ano eh? Ano ba? Ba't yan mo na? Go. 1, 2, 3. 1, 2. Buguwagin mo. Saan yung pa? Go. Pre. Umuyangon giga. Buwan mo. Ay, pagkinig ulo ha. Umuyangon. Why did you kahaw? Gabugo lang. Sigasa ka bugo ka. Go. Sa balik-balik. 1, 2, 3. Tumabad. Go. So what's up mga kakwas? Salamat kayo yung mong video. Sa katong wala pa nakasubscribe sa akong channel, subscribe na mo. O gusto ka magpa-shoutout? Comment. I love Dumanhong. So mo na nagpa-shoutout. Shout out Giovanni PH. Shoutout. Ching Labs. Shoutout. Balalang Susubrado. Shoutout. Shout out sa Elisis Patino family. Shout out. Shoutout. Shout out Jessica Villamor, Dongske, Parel, Bibi Marcos, Pasanting, Angelo Barreto Salen, Shoutout. Banyados, Richard Bacos, Shoutout. Rogie Nimel ninyo, Quads, shout Shoutout. out! Ug shout out ni Sir Jogs nga pinaka-cute. Gas station. Shoutout. Shout out. Amping niya sir. Shout out Ginard Velasquez, Roy Rivera Pasgala, Joel Lapinig. Shout Shoutout. O shoutout ko ni Shout out ni Lola ni Ariel Alicer Sibunga nga nasa Minglanilla. Shout out. Shoutout JR Dorcilo Aduana. Shoutout. Shoutout kong Gian Francis Tabliso. Shout out. Shoutout Listen Catering from Bareilly. Shoutout Col Castro, Sherilyn Almosa Masing. Shoutout. Joel Maglasang, Claire Limbago, Laika Merobion. Shoutout Pen Aroho, Valerie L Paduga, Alejandro Martinez TTV. Shoutout Lovely Mariano TV, Jonah Cabanyero, Gillian May Duero, James Tivistel. Shout out. Ria Mamot Pino og Anita Buena. Shoutout. Og shoutout sa mong sponsor nga si Ma'am Wilma Dihito. Shout out. Shoutout kong Jasmine Trisana. Shoutout. Og ni Jasmine Martinez. Shoutout. Og shoutout po kong Ricky Patling Rao. Shout out.
Ang labi na ni Ruwen Pase. Shout out! out! Sa mga Tagaytay Tabay. Og shout out ko ni Kimberly Alisaka og ni Dona. Shout Shout out. out. Duna to. So, moro to. Thank you and God bless. Tutu, nadie como tú, no hay un sustituto para ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene.